Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv nkauj muam phooj ywg cov mloog sawv daws dua ib zaug ntxiv thiab. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los ntsib nej ib zaug ntxiv nyob rau hauv kuv Dab Neeg Ib channel no dua ib zaug ntxiv thiab. Es nyob rau hnub me ntawm no ces kuv yuav rov qab los tham thiab piav txuas ntxiv zaj dab neeg Tuam Feej. Es nyob rau Tuam Feej ntu ntawm no los kuj yog ntu xya kiag lawm thiab, yuav muab tham thiab piav txuas ntxiv rau ntu tag los mus ntawd. Es nyob rau ntu ntawm no kuj yog ib ntu uas muab tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Es yog li ntawd qee koj lub sij hawm los koom thaum pib kom mus txog rau thaum kawg, es koj thiaj li yuav nkag siab thiab. Es yog li ntawd ua tsaug ntau. Nyob rau tom qab thaum Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub nkawd tau tawm los mus lawm os, ces yog li ntawd lub caij nyoog no peb Hmoob tsis muaj txiv huab tais lawm, ces yog li ntawd Tuam Feej thiaj li nrog nws tus me tub uas yog tus me tub Lis Cas nkawd yuav npaj thiab rov qab los mus ntsib tus me tub Lis Cas no nws niam uas yog Nkauj Hma Dawb. Ces yog li ntawd lub caij nyoog los yog hais tias lub sij hawm no Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub nkawd txawm los mus poob rau hauv ib lub zos Nplog thiab muaj ib lub zos Hmoob nyob sib puas ncig ntawd. Ces yog li ntawd nyob rau ntawm lub zos Hmoob ntawd txawm muaj ib tug tub ntsuag. Tus tub ntsuag ntawm no yog ib tug tub ntsuag uas txom txom nyem kawg nkaus li thiab, ces nws tsis muaj niam thiab tsis muaj txiv lawm, ces nws txawm los nrog cov Hmoob nyob rau ntawm lub zos Hmoob ntawd thiab. Ces yog li ntawd nws los ua ib tug tub ntsoj tub ntsuag nyob rau ntawm uas cov Hmoob ntawd thiab xwb na. Ces yog li ntawd lub caij nyoog no cov Hmoob thiab cov Nplog no no mas lawv yeej tsis tshua sib haum pes tsawg. Ces yog li ntawd tus tub ntsuag no los nrog cov Hmoob no nyob ces nyob li ntawd cov Nplog ces lawv yeej ua saib tsis taus tus tub ntsuag no pes tsawg thiab. Yog hais tias lawv muaj dab tsi ploj no ces lawv yeej liam hais tias tej zaum yuav yog tus tub ntsuag uas nyob rau pem lub zos Hmoob pem tuaj nyiag los yog hais tias tuaj muab lawv tej uas khoom ploj ntawd nqa mus lawm xwb. Ces yog li ntawd muaj ib hnub tus tub ntsuag uas nyob rau ntawm lub zos no, nws thiaj li tau npaj nws rab hneev thiab nws thiaj li tau mus rau puag tom lawv cov liaj cov teb. Yog li ntawd thaum nws mus txog rau tom lawv cov liaj cov teb lawm ces nws kuj xav hais tias nyob rau hmo no tsaus ntuj ces nws yuav mus laij hav zoov thiab. Ces yog li ntawd nws txawm mus laij hav zoov nyob rau hmo no, nws txawm mus rau puag tim ib lub roob dhau plaws ntawm uas cov uas Hmoob cov liaj cov teb lawm na. Ces txawm ntxees mus rau sab tom uas Nplog cov liaj cov teb sab tod lawm, ces nws muaj ib koog hav zoov loj nyob rau tod thiab. Ces yog li ntawd tus tub ntsuag ntawm no txawm mus txog rau tod ces kuj muaj chaw tua tsiaj thiab lauj. Ces yog li ntawd tus tub ntsuag ntawm no nws txawm mus zov chaw tua tsiaj nyob rau tod lawm. Ces yog li ntawd thaum nws mus txog rau tod no ces kuj muaj ib lub poov uas muaj cov tsiaj los mus haus dej nyob rau ntawd coob kawg nkaus li thiab. Ces tus tub ntsuag txawm los zov ntawd na, tus tub ntsuag zov zov ntawd ib pliag ces tus tub ntsuag txawm tua tau ib tug nploos los mus lawm. Ces thaum tus tub ntsuag tua tau tus nploos los mus lawm no ces ua li cas nws taug kev los mus, nws txawm ntsib ib txiv tub nplog tuaj txog ntawd lawm thiab. Ces thaum tus tub ntsuag uas nws tau ntsib ib txiv tub nplog tuaj txog ntawd lawm, ces yog li ntawd ib txiv tub nplog ntawm no thiaj hais rau tus tub ntsuag no tias, Ub, tus kwv tij, yog vim li cas koj ho tuaj tua wb qhov chaw no? Qhov chaw no mas wb yeej pom ua ntej lawm, wb thiaj li yuav tuaj tua nyob rau hmo no. Yog vim li cas koj tseem tuaj tua thiab koj muab wb cov uas tsiaj ua khiav tag li lawm thiab? Thaum no tus tub ntsuag hais tias, Tej tsiaj no tsis yog leej twg li, txawm hais tias kuv tua los yeej tsis ua li cas. Ces yog li ntawd ob tug nplog ntawd thiaj hais rau tus tub ntsuag no hais tias, Nej thiab peb tsis yog kwv tij, yog li ntawd koj tua cov tsiaj no ces tuaj qaug wb thiab txhaum wb na. Yog li ntawd koj tua tau tsawg tug no los koj cia li muab rau wb thiab. Tab sis thaum no tus tub ntsuag hais tias, Kuv yuav tsis kam muab tus tsiaj los yog cov tsiaj kuv tua tau no rau neb na, yog li ntawd neb kav tsij mus. Thaum no ces nkawd kuj yog hais tias chim siab rau tus tub ntsuag no kawg nkaus li thiab, thiab nkawd kuj paub hais tias tus no ces txawm yog tus tub ntsuag uas nyob rau pem lub zos Hmoob no thiab xwb. Ces yog li ntawd lub caij nyoog los yog hais tias lub sij hawm no nkawd kuj tsis ua li cas rau tus tub ntsuag no thiab. Ces yog li ntawd thaum no ces tus tub ntsuag no nws kuj tau nqa tus nploos uas nws tua tau ntawd los mus rau nram nws qhov chaw nyob ces nws txawm rauv taws thiab muab nws tus nploos qha lauj. Ces yog li ntawd hmo no tsaus ntuj kiag xwb ces ib kwv tij nplog los yog tias ib txiv tub nplog ntawd nyas los muab tus tub ntsuag no tua na. Ces thaum uas nkawd nyas los muab tus tub ntsuag no tua ces tus tub ntsuag no tsis tau ceev faj thiab, tiam sis kuj zoo qhov tua raug tus tub ntsuag no tsis sab. Ces li ntawd tus tub ntsuag no kuj tsis tau tuag tab sis mas nws kuj tsaug muag mus lawm. Ces ob niag kuj los muab tus tub ntsuag no tus nploos txeeb mus lawm thiab. Ces li ntawd ib hmos kaj ntug rau tag kis ces tus tub ntsuag no nws mam li hnov los. Ces thaum tus tub ntsuag no nws hnov los ces nws kuj sab kawg nkaus li thiab. Ces yog li ntawd nws mam li maj mam phoj phoj los mus rau puag pem ntug kev no xwb, maj mam nkag nkag los mus xwb. Ces thaum nws los txog rau puag pem ntug kev uas Hmoob cov kev tuaj mus liaj mus teb ces Hmoob mam li los txog lauj. Ces lub sij hawm no Hmoob mam li los pom ces Hmoob mam li muab tus tub ntsuag no coj los mus ua dab ua qhua los yog tias mam li coj los mus txog tom zos ces tus tub ntsuag no nws twb lub dag zog twb tag lawm ces nws tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces li ntawd lawv thiaj li tau coj tus tub ntsuag no coj los ua dab ua qhua nyob rau tom lub zos Hmoob no lawm thiab. Ces thaum no Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub uas yog tus me tub Lis Tsav nkawd tau los txog rau ntawm lub zos no. Ces thaum uas Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub nkawd los txog thaj chaw no, ces txawm tau hnov tej teeb meem no lauj. Ces Tuam Feej tus me tub uas yog tus me tub Lis Tsav thiaj hais rau nws txiv uas yog Tuam Feej tias, Txiv na, koj nrog rau cov niam txiv pej xeem sawv daws saib kev ruaj ntseg nyob rau ntawm uas lub zos no. Ho nyob li ntawm kuv ces yuav mus qhia cai rau uas ib txiv tub nplog ntawd ntag, hais tias kom tom ntej no nkawd yuav tsum saib taus peb cov Hmoob thiab. Ces li ntawd Tuam Feej tus me tub uas yog Lis Tsav thiaj li tau npaj zoj zeeg es kiag nws rab ntaj thiab mus kiag rau puag tom qhov uas tus tub ntsuag no tuaj mus laij hav zoov ntawd na. Ces thaum tus tub uas yog Tuam Feej tus tub uas yog tus tub Lis Tsav no, nws tuaj mus txog ntua rau puag tom no ces ua li cas, nws tuaj mus txog ntua ces ua li cas txawm pom ib txiv tub ntawd nkawd txawm ua tau ib lub tsev pheeb suab thiab rau taws ncho pa lug xwb. Ho nyob li ntawd tus txiv no ces tus txiv txawm mus zov lawm. Ces tshuav tus tub, tshuav tus tub ces tus tub uas nyob rawv rau hauv tsev xwb na. Tus tub ces nws muaj hnub nyoog yog 12 lub xyoo xwb, ces tus tub kuj tsis tau loj pes tsawg li thiab. Ces thaum no Lis Tsav mus txog ntua ntawd los yog hais tias Tuam Feej tus tub Lis Tsav mus txog ntua rau ntawd ces ua li cas Tuam Feej tus tub Lis Tsav txawm yuav tua tus tub ntsuag los yog tias tus yawg nplog ntawd tus me tub na. Ces li ntawd tus yawg nplog ntawd tus me tub txawm hu nrov nrov rau nws txiv hais tias, Txiv lauj, los pab kuv lauj. Thaum no ces nws txiv thiaj li tau hnov tias nws tus me tub qw nrov nrov hais tias kom los pab nws lawm, ces kuj ua rau nws txiv txhawj kawg nkaus li thiab. Nws txiv thiaj li tau khiav sam las pug pem qhov chaw uas nws zov tsiaj pem raj nraim los txog ntua rau nram no xwb ces tus me tub uas yog Lis Tsav twb tuav rawv nws tus me tub yuav muab tua lawm lauj. Ces thaum no Lis Tsav thiaj hais rau tus xib fwb los yog tias tus yawg nplog ntawd hais tias, Koj muaj peev xwm kawg, koj muaj tsab peev xwm tua tau peb ib tug tib neeg tuag lawm. Yog li ntawd kuv yuav tua koj tus me tub pauj es koj thiaj li paub hais tias txoj kev ywm siab thiab txoj kev mob siab zoo li cas. Thaum no Lis Tsav hais li no rau tus yawg nplog no lauj. Thaum no tus yawg nplog no thiaj hais rau Lis Tsav tias, Ua siab txias txias, qhov kuv tau tua nej tus kwv tij Hmoob ntawm tuag, vim kuv pom tau tias nws yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag thiab xwb, thiab tsis tas li ntawd los nws tseem tuaj txeeb wb qhov chaw lawm thiab. Yog li ntawd chim kuv siab kuv thiaj li tau tua nws xwb. Tiam sis thaum no Lis Tsav yeej tsis hais dab tsi ntau rau tus xib fwb nplog los yog tus yawg nplog no li, hais tias, Koj tua tau kuv tus neeg tuag lawm ces kuv yuav tua kom tau koj tus neeg tuag thiab, es yuav pauj kev ywm siab ntag, siab pauv siav xwb. Ces yog li ntawd tus yawg Vab Thawj los yog tias tus yawg nplog no thiaj hais rau Lis Tsav hais tias, Tus hluas, ua siab txias txias, muaj dab tsi mam li tham. Tab sis thaum no tus tub Lis Tsav no chim siab tshaj plaws li, nws thiaj li tau txhau nws rab ntaj nrov seeb hawm nws lub hnab los thiab nkaug tib teg sab tom no los mus lub raug kiag rau tus xib fwb los yog tias tus yawg nplog ntawd tus me tub lub dab qhau tshaj plaws rau tom hauv siab, ua rau tus me tub ntawd ces ntuas ntshav thiab tus me tub ntawd vau nrov toog ces tus me tub ntawd tau tuag lawm na. Thaum no ces tus xib fwb nplog no nws yeej chim siab kawg nkaus li thiab, thiab tsis tas li ntawd los tus yawg nplog no kuj yog tus tib neeg uas muaj txuj tshaj plaws li. Ces thaum no tus yawg nplog no nws chim siab tshaj plaws li lawm, ces nws thiaj li tau thau kiag nws rab ntaj thiab dhia pem los tawm tsam tus tub Lis Tsav no. Ces nkawd sib tawm tsam tib pliag zoj xwb, nws saib zoj tus tub Lis Tsav no kuj yog ib tug tib neeg uas tshaj lij thiab muaj tsab peev xwm kawg nkaus li. Ces yog li ntawd lub caij nyoog los yog tias lub sij hawm no tus xib fwb nplog ntawd nws thiaj li tau txheev kiag nws cov txuj ci khawv koob thiab yees kiag los ua ib tug tsov dub, ua tau ib tug tsov dub mas loj kawg nkaus li. Vim tus xib fwb nplog ntawd mas nws txawj cov txuj ci khawv koob yees los ua tsov na. Ces thaum no tus me tub uas yog Lis Tsav nws thiaj li tau txheev kiag nws cov txuj ci khawv koob yees kiag los ua ib tug hma thiab. Vim Lis Tsav nws niam yog ib tug hma ces nws txawj txia los ua hma thiab lauj. Ces thaum no hnov ib lub suab hma thiab lub suab tsov quaj nyooj lawm rau qhov ub qhov no, sib nplawm ntawm cov hav zoov no ces ua rau cov hav zoov no qaug pes coog thiab ua rau tej khaub ntawm no ces nrov nkij nkaj, xyoob ntoo ces qaug pes coog xwb lauj. Ces thaum no tus tsov dub ntawd nws thiaj li tau txheev txuj ci khawv koob txhawb rau nws lub zog ces ua rau nws loj tshaj tus hma ntawm no. Yog li ntawd nws thiaj li tau muab Lis Tsav los yog tias tus hma ntawm no tom thiab ntaus sab tshaj plaws ua rau tus tub Lis Tsav ntawm no tau swb lawm lauj. Ces yog li ntawd thaum no tus tsov dub ntawm no uas yog tus xib fwb nplog no, nws tau dhau los yog ib tug tsov uas loj tshaj plaws li, ntsia nws tus hneev tsov xwb ces yeej loj heev. Ces yog li ntawd nws thiaj li tau tawm tsam yeej Tuam Feej tus me tub uas yog Lis Tsav lawm os. Ces yog li ntawd nws thiaj li tau muab kwv ncaj nraim mus rau tom zos nplog lawm lauj. Ces thaum no Tuam Feej thiaj li tsis pom nws tus me tub los lawm. Tuam Feej thiaj li lawv liag qab tuaj mus txog ces ua li cas pom ib tug neeg tsov thiab ib tug neeg hma, ua li cas tus neeg tsov loj ua luaj li, thiab tsis tas li ntawd los pom tau hais tias tej xyoob ntoo ntawd ces dam tag thiab qau pes coog rau qhov ub qhov no, thiab tsis tas li ntawd los pom ib tug neeg tsov uas loj kawg nkaus li tau muab ib tug hma los yog tias tau muab ib tug hma kwv los mus lawm los yog tias pom neeg tsov ces laug laig los mus rau puag tom zos Nplog lawm xwb lauj. Thaum no Tuam Feej thiaj li paub kiag hais tias tus txiv neej Nplog ntawm no los yog hais tias tus yawg Nplog ntawm no yog ib tug tib neeg uas muaj txuj tshaj plaws li. Nws muaj tsab peev xwm txia tau los ua tsov los yog hais tias nws muaj tsab peev xwm yees tau los ua tsov li ntawd thiab. Ces thaum no Tuam Feej tsis hais dab tsi ntau li lawm, Tuam Feej thiaj li maj nrawm nroos thiab caum yuav mus pab kom tau nws tus me tub uas yog tus me tub Lis Cas xwb lauj. Ces yog li ntawd Tuam Feej thiaj li caum los ti nkaus rau tom zos Nplog. Ua li cas thaum Tuam Feej los txog ces lub caij nyoog no tus xib fwb Nplog ntawd nws twb txheev txuj ci khawv koob thiab txia los ua ib tug yawg Nplog lawm na. Tus xib fwb Nplog no yeej yog ib tug tib neeg uas muaj txuj siab heev li thiab. Ces yog li ntawd cov niam txiv pej xeem ntawd lawv yeej paub tias tus xib fwb no yog ib tug tib neeg uas muaj txuj ces lawv yeej uas tsis hais tus xib fwb no los yog tias muaj tib neeg uas yuav tuaj ua phem rau lawv los lawv yeej tsis txhawj li lawm. Ces thaum no lawv thiaj li tau mus rauv taws thiab yuav muab Tuam Feej tus me tub uas yog Lis Cas hlawv os. Ces lub sij hawm thaum lawv yuav npaj hlawv ces Tuam Feej thiaj li tau tuaj mus poob nthav rau hauv lub zos Nplog no thiab. Ces thaum Tuam Feej tuaj mus poob nthav ces lawv pom tau tias muaj ib tug txiv neej yawg Hmoob tuaj txog lawm thiab. Tus txiv neej yawg ntawd nws hnav ib lub tsho loj uas yog xim liab thiab tsis tas li ntawd los nws kuj ntoo ib lub kaus mom thiab es raws ib rab ntaj. Thaum tus txiv neej Hmoob no tuaj txog ntua rau hauv lub zos Nplog no xwb ces cov Nplog no thiaj li qw zom zaws hais tias, Koj tuaj dab tsi rau hauv peb lub zej lub zos no? Yog hais tias hnub no koj tuaj hauv no ces txhais tau hais tias koj yuav tuaj tuag ntxiv rau lawv tus me tub ntawd thiab ntag. Thaum no ces Tuam Feej tsis hais dab tsi ntau, Tuam Feej hais tias, Kuv tsis xav ntsib nej, tab sis kuv xav ntsib nej tus thawj tswv zos los yog hais tias nej tus yawg muaj txuj ntawd ntag. Nej cia li mus hais nws los ntsib kuv tam sim no xwb, yog nws tsis los ntsib kuv ces tsis tag. Yog li ntawd lawv thiaj li mus hais tus yawg Nplog uas muab tus me tub Lis Cas no coj los ces tus yawg Nplog ntawd nws thiaj li tau los lauj. Thaum nws los txog ntua ces nws thiaj hais rau Tuam Feej hais tias, Tus kwv tij, koj yog leej twg? Yog vim li cas koj ho tuaj rau hauv peb lub zej lub zos no thiab? Thaum no Tuam Feej thiaj hais tias, Kuv yog leej twg no los? Yog vim li cas koj ho ntes kuv tus me tub los? Kuv ces txawm yog tus me tub ntawm koj txiv ntag. Yog hais tias hnub no koj tsis tso kuv tus me tub los ces kuv hais rau koj hais tias kuv los yuav tsis tseg koj txoj sia thiab. Thaum no ces tus yawg Nplog no thiaj tias, O, qhov tseeb tiag lawm, koj ces txawm yog nws txiv xwb puas yog? Yog li ntawd hnub no koj muaj txuj ces koj yeej meem pab kom tau koj tus me tub. Koj puas paub hais tias koj tus me tub muaj tsab peev xwm kawg nkaus li na? Nws muaj tsab peev xwm muab kuv tus me tub tua tuag kiag ntawm kuv lub qhov muag rau kuv pom. Yog li ntawd thiaj ua rau kuv chim siab tshaj plaws li. Yog li ntawd kuv thiaj li tau ntes koj tus me tub los pauj kev ntxim siab ntag. Ces thaum no Tuam Feej thiaj hais tias, Qhov uas kuv tus me tub tua koj tus me tub los vim yog koj tau tua peb tug tib neeg tuag. Yog li ntawd siav pauv siav kuv tus me tub nws thiaj li chim siab, nws thiaj li tua koj tus tub pauj xwb. Thaum no tus xib fwb Nplog ntawm no yeej tsis hais dab tsi ntau li ntag. Nws thiaj li tau thau kiag hauv nws lub nruas los tau kiag ob rab chais thiab siav nrov fwj tuaj mus xwb lauj. Thaum no ces Tuam Feej thiaj li tau maim dhau plaws ua rau ob rab chais ces mus ntsia lawv lub tsev rau sab tod nrov nreeg rau sab tod xwb ntag. Thaum no ces tus xib fwb Nplog ntawm no thiaj li tau tsawv nkaus nws rab ntaj thiab nkaug nrov fwj tom tuaj mus rau tom Tuam Feej xwb. Tuam Feej thiaj li tau thau Tuam Feej rab ntaj uas yog rab ntaj zog laug dab ntawm los thaiv ua rau nws nrov deeb npleem plaws xwb lauj. Thaum no ces tus xib fwb los yog tus yawg Nplog ntawd thiaj li tau txheev kiag txuj ci khawv koob nyooj lawm rov qab los ua ib tug tsov dub uas yog loj kawg nkaus li thiab. Ces thaum no Tuam Feej saib zoj tsis tau lawm lauj. Tuam Feej thiaj li tuav rawv nws rab ntaj uas yog rab ntaj zog laug dab ntawd npaj yuav tawm tsav tus xib fwb los yog hais tias tus niag tsov dub ntawm no lawm xwb ntag. Yog zaum no Tuam Feej pab tsis tau Tuam Feej tus me tub ces txhais tau tias Tuam Feej tus me tub los yuav ncaim Tuam Feej mus lawm thiab. Kuj ua rau Tuam Feej chim siab kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum uas tus yawg Nplog ntawd txia ua ib tug tsov dub ces ua li cas Tuam Feej twb tsis nco qab ceev faj, tus tsov dub ntawd twb dhia ceev thiab nrov fwj tau los mus npuaj tib teg ua rau Tuam Feej ces qaug pes coog xwb lauj. Thaum no ces tus xib fwb Nplog uas thaum nws tau yees khawv koob los ua ib tug tsov dub li no lawm ces nws kuj yog hais tias muaj txuj thiab tshaj li kawg nkaus, thiab tsis tas li ntawd los nws cov rau tes kuj ntse kawg nkaus li, thiab nws cov txuj los kuj yog hais tias nrawm tshaj plaws li thiab. Ua rau Tuam Feej ces twb tsis nco qab maiv ces tus yawg tsov ntawd twb tuaj nplawm Tuam Feej. Yog li ntawd tus yawg tsov ntawd thiaj tau nplawm raug Tuam Feej ib sab plhu ntawd ua rau nws ntuag kiag ob peb kab los mus lawm ntag, ua rau Tuam Feej cov nqaij ces txias txev xwb lauj. Thaum no Tuam Feej saib zoj tus yawg Nplog no cov txuj kuj tsis yog dog dig kiag li thiab. Yog li ntawd thaum no ces tus yawg Nplog uas yog tus tsov dub ntawm no thiaj li tau dhia thiab cuaj ceem tom tuaj mus lauj. Thaum no ces Tuam Feej thiaj li nqus kiag nws lub nrig tom no tos. Thaum tus yawg Nplog cuam qia tom tuaj mus xwb ces Tuam Feej twb nqus nws lub nrig thiab ntaus nrov fwj tom no los mus lauj. Ua rau tus yawg tsov ntawd plhaw tuaj ti nkaus ib nta xwb ces nrov nphooj ua rau tus yawg tsov ntawd qaug pes coog thiab ua rau tus yawg tsov ntawd tig hlo sab tod los nyooj lawm ob peb suab nrov nrov tag nrho xwb ces rov qab dhia ceev heev tom tuaj mus lawm lauj. Thaum no tus yawg tsov nws thiaj li tau dhia ceev thiab npaj lub hais tias yuav tuaj muab Tuam Feej ntxhov coj pas lauj, ces nws thiaj li tau dhia muaj ceem tshaj plaws tom tuaj mus rau ntawm Tuam Feej. Thaum no ces Tuam Feej thiaj li tau cuab Tuam Feej rab ntaj uas yog rab ntaj zaj laug dawb ntawd tos lauj. Ces tus tsov dhia tom tuaj mus ces ua rau Tuam Feej thiaj li suam nws rab ntaj pom ib kab dawb paug los mus teb tus tsov ntawm lub duav tu nrho ob yav, ua rau tus tsov ntawd ces vau nrov toog thiab poob pawg lug rau hauv av lawm xwb. Ua li cas lub sij hawm ib pliag zoj xwb cia li dhau los yog ib tug yawg nplog lub duav tu tag rau ntawd. Thaum no ces Tuam Feej thiaj hais rau cov niam txiv pej xeem nplog sawv daws ntawm no hais tias, tseem tshuav leej twg uas muaj tsab peev xwm yuav los ua phem rau kuv thiab kuv tus me tub kav tsij los ntawm no, yog hais tias tseem xav tuag. Yog li ntawd ua rau cov niam txiv pej xeem sawv daws no kuj ntshai Tuam Feej kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd lawv tus uas muaj txuj tshaj plaws nyob rau hauv lub zos los yog tias lawv tus yog muaj txuj twb tsis yeej Tuam Feej nkawd lawm. Yog li ntawd cov niam txiv pej xeem sawv daws no thiaj li tau txhom caug thiab thov Tuam Feej nkawd. Yog li ntawd Tuam Feej nkawd thiaj li hais tias tsis ua li cas, txij hnub no mus lawm yav tom ntej nej yuav tsum saib kom tau peb cov Hmoob thiab. Yog hais tias nej tseem ua phem rau peb cov Hmoob, yog li ntawd kuv yuav tsis tseg nej ib tug kiag. Ces li ntawd Tuam Feej thiaj li tau mus daws Tuam Feej tus me tub, ua rau Tuam Feej tus me tub mas sab kawg nkaus li. Ces thaum no Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub nkawd thiaj li tau npaj zoj zeeg thiab rov qab los mus rau pem zos Hmoob lawm. Ces li ntawd thaum nkawd rov qab los mus txog rau pem zos Hmoob ces nkawd kuj qhia tej teeb meem ib puas tsav yam no rau cov Hmoob. Kuj ua rau cov Hmoob no zoo siab kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd lub caij nyoog los yog tias lub sij hawm no ces Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub nkawd thiaj li tau tawm ntawm lub zos Hmoob no los mus thiab npaj yuav los mus ntsib nkawd niam uas yog Nkauj Hma Dawb seb nyob rau qhov twg lawm. Ces li ntawd nkawd thiaj li tau tawm ntawm lub zos Hmoob no los mus, ua rau cov Hmoob no ces kuj zoo siab kawg nkaus li thiab nkawd kuj ua Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub tsaug kawg nkaus. Ces Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub nkawd thiaj li tau npaj zoj zeeg thiab taug kev los mus txuas ntxiv lawm. Ces yog li ntawd lub caij nyoog thiab lub sij hawm no nkawd rov qab los mus ces ua li cas nkawd txawm los mus txog rau ntawm ib lub hav zoov. Ua cas lub hav zoov ntawm no yog lub hav zoov ntsuab xwb xiab thiab tsis muaj leej twg uas yuav los mus hla dhau rau ntawm lub hav zoov no li, vim ib txwm tsis tau muaj leej twg uas yuav tuaj mus txog rau ntawm tej hav zoov uas ntsuab xiab li no, vim Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub nkawd yuav los mus nrhiav tus nkauj hma uas yog Tuam Feej tus me poj niam los yog hais tias Tuam Feej tus me tub niam nkawd hais tias nyob rau qhov twg lawm. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces nkawd txawm los mus txog rau ntawm lub hav zoov dub no, ua li cas thaum nkawd nkag los rau ntawm lub hav zoov no ces ua li cas txawm cia li pib tsaus ntuj, thiab tsis tag li ntawd los txawm hnov tau hais tias yuav muaj kev phom sij tuaj, vim nyob rau lub hav zoov no ces muaj hneev tsov thiab muaj tej tsiaj phem, ua rau nkawd los kuj ntshai kawg nkaus li thiab. Tab sis nyob li ntawd Tuam Feej no mas nws yeej tsis ntshai vim nws yeej paub hais tias nws yog ib tug tib neeg uas muaj txuj zoo heev lawm. Tiam sis Tuam Feej tus me tub ces nws yeej ntshai na, yog hais tias los mus txog rau ntawd tej qho uas muaj hav zoov loj li no. Ces li ntawd nyob rau hmo no Tuam Feej nkawd txawm los mus txog rau ntawm lub hav zoov no ua li cas txawm cia li tsaus ntuj lawm. Ces thaum uas tsaus ntuj lawm nkawd thiaj li tau los mus thob ib qho chaw ces nkawd thiaj li tau los mus pw. Ces nyob rau hmo no Tuam Feej thiaj li tau txheev txuj ci khawv koob los thaiv ib puas tsav yam kom uas txhob muaj cov dab phem los ua tau li cas rau nkawd thiab. Thiab tsis tas li ntawd thaum uas Tuam Feej txheev txuj ci khawv koob tag lawm ces Tuam Feej hais rau Tuam Feej tus me tub hais tias, me tub na, koj tsis txhob txhawj thiab koj tsis txhob ntshai, koj kav tsij pw tsaug zog zoo zoo, es nyob rau hmo no ces muaj dab tsi los txiv mam li saib xyuas wb xwb. Yog li ntawd Tuam Feej nws thiaj li tau saib xyuas ib puas ncig ntawd txhawm rau qhov kom txhob muaj cov tsiaj phem los ua tau li cas rau Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub nkawd. Ces li ntawd nyob rau hmo no kuj tsis muaj cov tsiaj phem yuav los ua tau li cas thiab, vim lawv los ze ces lawv yeej nrhiav tsis pom Tuam Feej li lawm, vim Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub nkawd tau ua txuj ci khawv koob tiv thaiv nkawd zoo heev li lawm na. Ces yog li ntawd kaj ntug nyob rau hnub tshiab nkawd thiaj li tau npaj zoj zeeg thiab rov qab los mus lawm. Ces nkawd los mus thiab los mus ces nkawd thiaj li tau los mus txog ntua rau lub roob tsua uas muaj cov hma nyob. Ces thaum nkawd los txog rau lub roob tsua uas muaj cov hma nyob uas yog nkauj hma lawv nyob lauj, ces yog li cas lub sij hawm uas thaum nkawd los txog no ua li cas lub qhov tsua hma no ces ua li cas txawm tsis pom cov hma nyob tag lawm. Vim hais tias ib lub caij nyoog los yog tias lub sij hawm dhau los ntawd ces tau muaj cov tsiaj phem tau los mus txeeb cov hma no qhov chaw nyob, ua rau cov hma no lawv tawm tsam tsis yeej ces lawv tau khiav ntawm lub qhov tsua no mus lawm thiab. Ces Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub nkawd los mus txog rau qhov no los nkawd kuj nrhiav tsis tau cov hma ntawd li lawm. Ces li ntawd nkawd kuj tsis pom qab yuav ua li cas ces nkawd kuj rov qab tawm thiab dhau ntawm lub roob tsua no rov qab los mus rau cov zej zog Hmoob lawm lauj. Ces li ntawd thaum Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub nkawd los mus ces nkawd tsis muaj chaw nyob li lawm lauj. Nkawd tsuas yog hais tias los mus ib hnub dhau ib hnub, los mus ib qho dhau ib qho lawm xwb. Ces lub caij nyoog los yog tias lub sij hawm no nkawd txawm los mus txog rau ntawm ib tug tswv zos. Nyob li ntawm tus tswv zos no ces kuj yog ib tug tswv zos uas saib xyuas niam txiv pej xeem sawv daws zoo kawg nkaus li thiab. Thiab tsis tas li ntawd los tus tswv zos ntawm no ces nws muaj tag nrho yog peb tug ntxhais. Nws muaj peb tug ntxhais, peb tug ntxhais ntawm no kuj yog tib co ntxhais uas zoo zoo nkauj thiab xwb. Thiab tsis tas li ntawd los tus tswv zos ntawm no kuj yog ib tug tib neeg uas siab dawb siab zoo thiab siab loj siab dav, ho tsis zoo li cov tswv zos uas nyob rau lwm lub zos thiab. Tiam sis nyob li ntawm uas tus tswv zos no peb tug me ntxhais no ces nyob li ntawm ob tug ntxhais hlob, ces ob tug ntxhais hlob mas nkawd yog cov uas paub tab zog lawm, tab sis txoj kev coj ntawm nkawd ces nkawd tsis tshua txawj coj, nkawd muaj ntsis nyaum thiab nkawd hais lus uas saib tsis taus tib neeg. Ho nyob li ntawd tus ntxhais ntxawm no ces kuj yog uas hais tias kuj ib tug ntxhais uas txawj hais lus thiab kuj yog tus ntxhais zoo. Ces tus tswv zos ntawm no nws pom tau tias nws xav kom nws tus me ntxhais ntxawm mus yuav tau ib tug tib neeg uas tshwj xeeb es yuav los tuav nws qhov chaw los yog hais tias yuav los pab nws ua hauj lwm mus lawm yav tom ntej thiab. Ces yog li ntawd lub sij hawm los yog tias lub caij nyoog no tau muaj ib tug toj xeem los yog tias tus tswv zos uas nyob ze ntawm uas tus tswv zos lawv lub zos ntawm no thiab. Ces yog li ntawd tus tswv zos ntawm no nws lub npe hu tias tswv zos Nplej Tsab no na. Ces li ntawd tswv zos Nplej Tsab nws kuj yog ib tug tswv zos uas saib xyuas niam txiv pej xeem sawv daws thiab tu plaub tu ntug ncaj tshaj plaws li thiab. Kuj ua rau cov niam txiv pej xeem sawv daws ntawm no kuj nyiam tus tswv zos uas yog Nplej Tsab no kawg nkaus li. Ho nyob rau cov tswv zos ib puag ncig ntawd no ces lawv tu plaub tu ntug tsis ncaj, leej twg muaj nyiaj ntau ces koj rooj plaub ces koj yog tus yeej xwb. Ces thaum no kuj ua rau tus tswv zos Nplej Tsab no nws pom tau hais tias nws tus me ntxhais ntxawm yog ib tug me ntxhais uas paub tab. Yog li ntawd nws xav tau ib tug vauv los mus yuav nws tus me ntxhais ntxawm thiab los nws los pab nws ua hauj lwm txhawm rau qhov thiaj li yuav saib xyuas tau niam txiv pej xeem sawv daws thiab. Ces yog li ntawd nws kuj tseem muaj txoj kev xav li no rau hauv nws tus kheej. Ces yog li ntawd lub caij nyoog los yog tias lub sij hawm no txawm muaj ib co kwv tij Hmoob nyob rau hauv lawv tej zej tej zos no ces txawm tuaj mus hais plaub lauj. Ces muaj ib co ces lawv muab nyiaj tuaj mus ntiav tswv zos Nplej Tsab xwb, tiam sis tswv zos Nplej Tsab nws hais tias kom txhob nqa nyiaj tuaj mus li ntawd, yog tias tu plaub ces yeej tua kom ncaj ncaj, yog tog twg yog tua yeej ces tog ntawd yuav tsum yog tog yeej lawm xwb. Ces yog li ntawd lawv kuj chim siab tshaj plaws rau tswv zos Nplej Tsab thiab. Thiab tsis tas li ntawd los cov ntxub kuj ntxub, cov nyiam los kuj nyiam. Ces lub sij hawm no Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub nkawd thiaj li tau los mus txog rau hauv lub zos no. Thaum uas nkawd los mus txog rau hauv lub zos no, cov tib neeg uas xws li hais tias lawv muaj mob los yog hais tias lawv nyob tsis zoo, ces Tuam Feej kuj los mus kho lawv cov mob thiab. Ces thaum no tswv zos Nplej Tsab thiaj li paub hais tias Tuam Feej yog ib tug tib neeg muaj txuj, tab sis Tuam Feej twb muaj ib zaug poj niam dhau los mus lawm, tiam sis Tuam Feej tus me tub los kuj yog ib tug tib neeg uas zoo nraug thiab. Ces li ntawd nyob rau ntawm tus tswv zos no nws txoj kev xav, nws txawm xav kom Tuam Feej tus me tub los mus yuav nws tus ntxhais ntxawm es los pab tus tswv zos ntawm no thiab lauj. Vim tias lub caij nyoog no niam txiv pej xeem sawv daws los kuj tsis pom qab yuav xaiv leej twg los ua ib tug tswv zos kom uas tu plaub tu ntug ncaj ncees thiab. Ces yog li ntawd lub caij nyoog los yog tias lub sij hawm thaum Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub nkawd tau los mus nrog tus tswv zos Nplej Tsab ntawm no nyob. Ces yog li ntawd lub caij nyoog los yog tias lub sij hawm no ces kuj muaj ob tug phooj ywg uas nkawd sib hlub kawg nkaus li thiab. Ces ib tug lub npe hu tias Pov Ruam, ho ib tug lub npe hu tias Pov Thaws no na. Ces yog li ntawd ib kwv tij los yog tias ob tug phooj ywg uas sib sib hlub ntawm no ces nkawd kuj txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj thiab. Tiam sis mas nyob li ntawd Pov Ruam no ces nws yog cov tib neeg uas txom nyem, niam thiab txiv txom nyem. Ho nyob li ntawd Pov Thaws ces kuj yog cov tib neeg uas muaj nyiaj thiab nplua nuj. Ces yog li ntawd thaum nkawd mus tham tau ib tug hluas nkauj, ces tus hluas nkauj ntawm no nws kuj nyiam Pov Ruam thiab. Vim Pov Ruam nws nyob rau ntawm tsev neeg txom nyem ces kev uas tham lus thiab nws kuj yog ib tug tib neeg uas txawj coj, ces tus ntxhais hluas nkauj ntawm no kuj nyiam Pov Ruam thiab. Ces tsis tshua nyiam Pov Thaws lauj. Ces yog li ntawd lub sij hawm no Pov Thaws nws kuj chim siab kawg nkaus li, txawm hais tias nkawd yuav yog phooj ywg zoo los tsis xav ua phooj ywg li lawm. Ces thaum no Pov Thaws nws muaj lub siab phem, nws thiaj li tau mus ntiav nws ib co phooj ywg lawv yuav tuaj ua phem thiab yuav tuaj ua kom uas tus tub uas yog Pov Ruam no tsis txhob tau tuaj tham tus hluas nkauj no li lawm. Ces lub caij nyoog los yog hais tias lub sij hawm ntawd, ces Pov Thaws txawm mus ntiav tau ib pab phooj ywg thiab lawv tuaj ua lub tswv yim phem phem. Ces lawv txawm liam hais tias Pov Ruam tau nyiag lawv tej nyiaj tej qaib. Ces yog li ntawd lub sij hawm no Pov Ruam nws tsis nco qab ceev faj, ces uas Pov Thaws twb txib tib neeg nqa nyiaj thiab nqa qaib tuaj mus zais rau tim Pov Ruam lawv tej vaj tej tsev lawm lauj. Ces thaum no lawv tuaj mus tshawb ces muaj tseeb lauj. Ces yog li ntawd lub sij hawm no muaj tseeb ces lawv thiaj li tau tuaj mus ua plaub rau tim tswv zos uas yog Nplej Tsab thiab. Ces thaum lawv tuaj mus ua plaub rau tim uas Tus tswv zos uas yog Npliaj Tsab uas yog uas lub sij hawm uas thaum uas Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub nkawd tau los nyob rau tim no, ces lub sij hawm no lawv txawm coj Pov Ruam thiab Pov Thawj lawv tuaj hais rooj plaub no lauj. Ces lub sij hawm no lawv tuaj tu plaub ces lawv thiaj li tau noog hauv paus hauv ntsis ib puas tsav yam. Ces lub caij nyoog los yog tias lub sij hawm no ces Pov Thawj lawv kuj muab Pov Thawj tau zoo kawg nkaus li thiab. Ces thaum no Pov Ruam nws tsis muaj Pov Thawj lauj, ces li ntawd Pov Ruam thiaj tau raug tswv zos Npliaj Tsab lawv muab kaw los yog tias muab khi. Ces yog li ntawd kuj ua rau Pov Thawj zoo siab thiab uas ua rau Pov Thawj muaj txoj kev kaj siab lawm ntau. Ces yog li ntawd lub caij nyoog los yog tias lub sij hawm ntawd ces uas Pov Thawj nws kuj tau los mus tham nws tus hluas nkauj. Lub sij hawm thaum uas tus hluas nkauj paub tias Pov Ruam yog ib tug tib neeg uas siab phem thiab yog tus tib neeg tub sab lawm, ces yog li ntawd tus hluas nkauj ntawm no txawm nyiam Pov Thawj dua lawm thiab. Ces thaum uas tus tub uas yog Pov Ruam no tau raug lawv muab ntes kaw lawm, ces Tuam Feej thiab Tuam Feej tus me tub nkawd ho los nyob rau hauv lub zos los yog tias lub caij nyoog no. Ces li ntawd tus me tub uas yog Li Cas no, nws thiaj li tau mus nrog tus tub uas yog Pov Ruam no tham. Ces tham thiab tham, tus me tub Pov Ruam no nws thiaj li tau tham ib puas tsav yam hauv paus hauv ntsis rau tus me tub Li Cas no hais tias, nyob li ntawd Pov Ruam thiab Pov Thawj nkawd ib txwm nkawd yog phooj ywg zoo, tab sis tom qab nkawd mus tham tau ib tug hluas nkauj, ces tus hluas nkauj ntawd txawm nyiam Pov Ruam dua tsis tshua nyiam Pov Thawj. Ces lub sij hawm no Pov Thawj txawm ua phem rau nws xwb ces nws tsis nco qab ceev faj. Ces tom qab no lawv tuaj hais rooj plaub no ces nws thiaj li yog tus swb, es nws thiaj li tau raug lawv muab ntes coj los kaw li no. Ces lub sij hawm no Tuam Feej tus me tub Li Cas nws txawm mus nrog tus tub uas yog Pov Ruam no tham. Ces tus tub Pov Ruam no txawm qhia tau ib puas tsav yam li no rau Tuam Feej tus me tub lauj. Ces Tuam Feej tus tub thiaj los qhia rau Tuam Feej hais tias tej teeb meem mus los ib puas tsav yam nws yog li no, es yog li ntawd seb Tuam Feej ho puas muaj txoj ncauj ke zoo los yog tias lub tswv yim zoo, es yuav pab thiab muab txoj kev ncaj ncees kom tau rau tus me tub uas yog Pov Ruam ntawm no thiab. Ces lub sij hawm los yog tias lub caij nyoog no, Tuam Feej thiaj hais tias yog muaj tseeb li koj hais thiab yog tias muaj tseeb li tus hluas uas yog Pov Ruam ntawd koj hais lawm, ces yog li ntawd tsis txhob poob siab thiab tsis txhob txhawj. Tag kis koj mus hu tus me tub uas yog uas Pov Thawj tuaj thiab nej mus tso tus me tub uas yog Pov Ruam los, es tag kis peb mam li tu rooj plaub rooj ntug no kom ncaj ncees thiab kom ncaj nruab nrab rau nkawd na. Ces yog li ntawd tag kis tus me tub uas yog Tuam Feej tus tub no thiaj li tau mus caw Pov Thawj tuaj. Ces yog li ntawd lawv kuj tau mus tso tus tub uas yog Pov Ruam los lawm thiab lauj. Ces lub sij hawm thaum uas lawv tso tau Pov Ruam los thiab Pov Thawj tuaj lawm ces Pov Thawj los nws kuj muaj uas cov tib neeg uas tuaj nws tog yam uas coob kawg nkaus li thiab, vim nws tau muab nyiaj ntiav rau lawv ces lawv kuj tuaj nws tog ua yam uas coob kawg nkaus li. Ces nyob rau hnub no lawv txawm tuaj hais plaub nyob rau ntawm tswv zos uas yog Npliaj Tsab nws lub tsev los yog ntawm tswv zos Npliaj Tsab. Ces yog li ntawd hnub no ces lawv txawm pib thiab npaj hais plaub nyob rau hnub no lawm lauj. Es yog li ntawd ib tsoom niam txiv nkauj muam phooj ywg cov mloog sawv daws, nyob rau Tuam Feej ntu xya kuv tsuas muab tham coj los xaus tseg li no ua ntej tso. Yog li ntawd kuj thov zam txim ntawm ib tsoom mloog thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Kuj yog hais tias qhov niam los tham dab neeg tshiab tshiab xwb ces txawm hais tias tham tsis tau zoo thiab tsis raug li nej lub siab xav los nej txhob xav li cas thiab. Muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv no txawm hais tias nws tsis raug li nej lub siab, koj mloog lawm zoo li dag xwb los txhob xav li cas, vim nws tsuas yog dab neeg thiab sab sij huam rau peb mloog txhawm rau qhov kom txhob laug lub caij lub nyoog ntev ntev thiab xwb. Es yog li ntawd nco qab ntsoov hais tias yog koj mloog los tig nkaus lub sij hawm thaum kawg no lawm, nco qab ntsoov sau tus lej ib tuaj rau kuv, kuv thiaj li paub hais tias koj yog ib tug uas koom thiab mloog los tig nkaus lub sij hawm thaum kawg no. Nco qab ntsoov tiv tam kuv cia, txhawm rau qhov kuv muaj zaj dab neeg uas yuav tawm tom ntej no koj thiaj yog thawj thawj tug uas yuav tau los pom thiab yuav tau los hnov. Es yog li ntawd ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib nyob rau Tuam Feej ntu tom ntej no, seb rooj plaub ntawm no lawv ho yuav muab pib thiab xaus li cas. Es yog li ntawd ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Es sawv daws nyob zoo.